Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara quluba ibadihil muttaqin binuri kitabihil mubin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap mamiq tiang, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrillah, dalam kesempatan malam mangkin niki di bulan Jumadil Akhir, pertengahan jage toq teniki nggih. Kah Jumadil Akhir lemaq karing semendaq Rajab. Karing semendaq idap terus peringatan Isra Mi'raj. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami senantiasa tekican sehat walafiat siq Deside Allah, sehingga dengan nikmat kesehatan dan kesempatan niki tiang pelungguh sami pulih untuk teberi keriuk bersama-sama meningkatkan kualitas ibadah kita, kualitas ketakwaan kita, sehingga setiap saat tiang pelungguh sami senantiasa menggantungkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah, maraq biase sendeq teman lanjut untuk kita bermutolaah kitab Al-Mursyidul Amin niki, ngiring teberi keriuk, kita awali dengan membaca suratul Fatihah. Semoga dengan bacaan ayat suci Al-Quran suratul Fatihah niki akan membukakan pintu hati kita untuk dapat menerima nur atau cahaya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. لسيدنا رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وصحابته وقراباته والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. لهم الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولجميع الأولياء العارفين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين والشهداء والصالحين، وخصوصا لمؤلف هذا الكتاب الإمام أبي حامد محمد الغزالي رحمه الله، ولوالدينا ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا، إن الله تعالى يقدس أرواحهم في الجنة ويعلي درجاتهم ويعيد علينا وعلى المسلمين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Karing sekali tipaq seluruh jamaah tiang pelungguh sami, tokoh agama, tokoh masyarakat, warga tiang pelungguh sami yang ada di lingkungan Kebon Bawak Timur khususnya, para mutasaddiqin, para dermawan yang telah menginfakkan sebagian rezeki, menginfakkan tenaga untuk kemajuan syiar Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ninggal dunia, Allah icanin ampunan dan keselamatan dalam kuburnya, terima amal ibadahnya, sama sehidup tiang pelungguh sami niki mudah-mudahan tekican sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang halal, yang barokah. Mudah-mudahan bije jari tiang pelungguh sami niki, cucu dan turunan kita senantiasa Allah jadikan menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, dijaga iman Islamnya. Sai saq araq saq sakit, keluarga tiang pelungguh sami bije jarin, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dan diberikan kesembuhan oleh Allah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة لنا ولهم الفاتحة. Hadirin rahimakumullah, mangkin niki tiang pelungguh sami sampai pada bab al-babut tasi' wa thalathuna, bab saq ke-39, fit tafakkuri, yang akan menjelaskan tipaq tiang pelungguh sami tentang masalah tafakkur. Jadi, tafakkur niki bahasa Arab, Bapak Ibu, sering tekadu laguq tepiaq jari bahasa Sasak. Lah, tie wayah tie kebagusin betafakkur niki. Kan sering teniki dengah niki nggih, sering tepirengan bahasa baraq niki. Nah, jadi tafakkur atau pikir, olah pikir, atau dengan kata lain, tafakkur itu artinya merenung. Telueq-lueq tesuruq temerenung. Dendeq telueq laloq kebalikan. Sandeq mele merenung itu artinya dia suka ngomong saja. Lueqan tengeraos daripada kita bertafakkur. Nah, jadi tesuruq teniki di dalam satu kesempatan dalam 24 jam niki, adeq tiang pelungguh sami niki bait sebagian waktu untuk tiang pelungguh sami menggunakan pikiran kita, menggunakan hati kita untuk merenung tentang kehidupan. Nah, hadirin rahimakumullah, jarin sendeq teman bace mangkin niki napi makna tafakkur atau hakikat tafakkur saq jaq terjelasan siq Imam Ghazali. Jarin secara garis besar, tafakkur niki, nggih, proses berpikir niki berbagai macam istilah isiq tesebut. Araq teparan tadabbur. Nah, niki melibatkan pikiran. Araq teparan iktibar. Araq teparan an-nazar. Araq teparan iftikar. Niki bahasa Arab. Nggih. Jadi niki ye melibatan akal doang niki. Jadi dari dasar tafakkur niki ini menjadi tadabbur. Lamun tadabbur niki, Bapak Ibu, merenung, biasa niki terenungan tentang kalamullah, ayat-ayat Allah, wahyu-wahyu Allah saq araq leq dalam Al-Qur'an, napi pengendikan Rasulullah. Betelengo sekediq lamun bahasa Sasak. Telengo ayat niki saq siq tebace. Laguq ini kadang-kadang ndeq tiniq betelengo. Pengaser ne doang siq tedengah. Lah, ngaser jaq jangke ndeq ne pengacer, ngaser. Nggih. Siq lagu nikmat, lagu telang tadabbur teh. Nah, jadi niki hanya sebatas seni aran teparan. Lamun lueq laloq seni, senewen tejarin laun. Jarin harus ada perenungan terhadap apa yang dibaca dari kalamullah. Tentu adeq saq bau merenung niki, adeq saq taoq maknen. Harus tetaoq maknen sekediq. Ie gune teperajahin. Sekediq-sekediq, napi kenen ayat saq siq tebace baruq nike. Lamun laeq niki, lamun araq pembawa napi aran acara PHBI. Setelah pembacaan ayat suci Al-Qur'an, araq bae penterjemahan. Nggih kan? Ayat suci Al-Qur'an yang akan dibacakan oleh qariah, ngonen niki kan, dengan sari tilawah, ngonen. Mangkin ndeq naraq. Sehingga ndeq naraq bau tebait kadang-kadang siq batur. Nah, nggih. Lamun laeq niki, cara-cara laeq niki kan sari tilawah, ngonen niki kan. Apa kesimpulan dari ayat yang dibaca oleh qori tadi? Sehingga bau siq ta tadabburan, bau siq terenungan maknanya. Nah, niki. Jari niki araq keterlibatan akal pikiran, ate entendah niki milu. Untuk apa? Untuk mengambil hikmah dan pelajaran. Sekeq. Saq kedue, araq teparan iktibar. Ite merenung tapi untuk mengambil pelajaran. Biase lamun iktibar, mudah-mudahan ini menjadi iktibar bagi diri kita, unin niki kan. Napi kenen iktibar niki? Ini biasen lamun araq kejadian, araq peristiwa. Nggih. Lindur. Oh, ye lindur piranan niki kan. Taun pire gempa niki, Leq? 2018 kan? 18. Nah, nah. Selapuq pade kebur, kan? Aruh-aruh mandiq-mandiq ni lupaqan. Bekereng beranduk niki kan, sing kebur niki. Ah, kita pikirkan setelah itu. Ada satu peristiwa yang bersejarah, misal niki, atau ada sesuatu yang menimpa diri kita, tepikiran, makan maraq nike, ye kembeqen, adeq saq ndaq teulang lamun lengi, lamun solah tebait, napi saq solah niki untuk kita tingkatkan kebaikan yang ada dalam diri kita. Nah, niki aran iktibar. Niki, tebait perajahan. Nggih. Ani, ye kembeqne niki, dengan niki telat jok bandara, jok bil, padahal wah sebulan wah niki mesen tiket. Niki contoh juluq sederhana niki, Bapak Ibu. Laguq tibe-tibe wah saq sampe bandara niki, tebilin siq pesawat. Nah, betelengo karingan. Ape masalah? Ternyata ie niki ndeq disiplin waktu. Nggih. Akhirne tebilin payu niki. Selapuq ludes payu niki, kan? Mben telat, mben tiket hangus, kepeng telang. Nah, terus pikiran diriq baraq niki, oh, lemaq engkah kuah jadi dengan telat. Saya harus menjadi orang yang disiplin. Nah, itu hikmahnya, itu namanya iktibar. Sehingga kita bisa mengambil pelajaran. Araq teparan an-nazar. Nah, nazar niki artin mengamati. Nggih, pengamatan. Teteleq terus, niki biase eleq masalah alam niki, gejala alam. Tanggaq teruen bintang, maka anu napi aran? Bulan. Ie kembeq nangkaq gerhana. Jelo, ie kembeq nangkaqne gerhana. Lalon tejok laut niki. Nggih. Tanggaq teruen segare niki. Nah, ini kita amati. Nah, kuman. Kocet niki. Beaq kan kuman niki kan, ape aran laeq niki kan, saq girang kakoq puset niki. Oh, keningu unin care Kebon Bawaq niki kan. Makan sehebat laloq baun kakoq te niki. Ini temokoh jarin. Nggih, mbe toq baduk, mbe toq maten. Ah, kita amati itu. Terus kita mengambil pelajaran dari makhluk Allah yang terkecil seperti itu. Nah, itu biasanya di alam. Niki nggih. Nah, terus iftikar. Nah, ada proses berpikir. Mbe ruen niki lueq gati masalah saq siq tehadapi, tepikiran. Baik masalah agame, nggih, berembe entan tebagi waris, mikir te. Berembe entan te syarat rukun sembahyang, pikiran niki. Napi kenen te uduq, pikiran. Masalah rumah tangga, pikiran. Nah, itu semua teparan endah tafakkur. Nah, tang bacaan kitab niki nggih. Qad warada fis sunnati "Anna tafakkura sa'atin khairun min ibadati sanatin." Sungguh telah datang di dalam sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki araq sopoq hadis. Niki tiang bace dalam kitab Ihya Ulumuddin yang niki, niki hadis riwayat Ibnu Hibban. Nggih. Napi pengendikan Rasulullah? "Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin." Berpikir sesaat itu lebih baik daripada ibadah setahun. No. Mungkin tiang pelungguh sami niki sang ndeq tiniq kenjaq jage sembahyang sunat. Setahun malik ndeq noh setahun niki. Sejelo doang malah, ya Allah. Nggih. Araq niki Imam Hasan Al-Basri malah niki mengatakan, "Tafakkuru sa'atin khairun min qiyami lailatin." Nunin niki. Berpikir sesaat, ya, sesaat niki ndak ada batasan. Ini sejam. Nggih. Ya, ini setengah jam. Niki, nggih. Maka itu lebih baik daripada qiyamul lail, unin niki. Coba. Angkaq lamun tegedak-gedak qiyamul lail, lueqan siq temikir sekediq. Lueqan siq temerenung, ie lengan teboyaq, aran ite gedak. Bangun malam niki kan pikiran tekadu, sehingga ndeq tekadu laloq, ndeq terugi laloq niki. Uli lamun bau jaq, dendeq bandingan niki kan, berpikir tafakur jalan, qiyamul lail juga laq jalan. Ya. Nah, niki juga termasuk qiyamul lail namanya niki. Kita menghidupkan sebagian malam. Kita juga berpikir juga di sini. Ya. Nah, jadi itu kehebatan daripada merenungkan apa yang menjadi ciptaan Allah, yang menjadi masalah keumatan, ya. Wal hatsu ala tafakkuri wat tadabburi wan nazari wal i'tibari ma'lumun minal ayati wal akhbari. Nah, niki tan sebut baru, baru kenen tiang niki. Bahwasanya anjuran di dalam bertafakur, tadabbur, wan nazar, nggih, pengamatan, wal i'tibar, mengambil pelajaran, sudah diketahui dari beberapa ayat-ayat Al-Quran. Iz huwa miftahul anwari wa mabda'ul istibsari wa syabakatul ulumi. Karena di dalam tafakkur niki, eleq merenung tiang pelungguh sami niki, Bapak Ibu, basen Imam Ghazali, miftahul anwar, kunci daripada segala cahaya. Niki. Kunci daripada cahaya. Salat itu cahaya. Kalau mun dengan ndeq salat niki peteng ruen. Ndeq becahaya. Wudu itu cahaya. Puasa itu cahaya. Sampunan de bayangin kena cahaya niki, niki baraq balon niki, ndeq. Jadi cahaya itu adalah segala sesuatu yang baik, yang bermanfaat, itu namanya cahaya. Akhlakul karimah itu cahaya. Nur, sing teparan niki. Nah, kunci cahaya itu adalah tafakur. Berembe jaq tan tetaoq cahaya niki atau ibadah niki lamun ndeq melalui berfikir. Ada sandat nurut-nurutan. Lamun tenurut-nurutan, berarti tetep kita di dalam kegelapan. Mun saq siq teturut niki kena. Lamun pelih saq siq teturut niki, berarti kita tetep di dalam minaz zulumat aran niki. Ya. Yang kan sebutan niki kan, bahwa Rasulullah itu diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi penerang, membawa kita dari kegelapan menuju cahaya. Napi kenan kegelapan? Kebodohan, kekafiran. Itu namanya kegelapan. Kesyirikan itu kegelapan. Nggih. Ilan nur, kita dibawa untuk menuju cahaya. Apa cahaya itu? Dinul Islam, agama Islam niki, syariat Islam niki. Alhamdulillah, makanya tiang pelungguh sami, lamun tiang pelungguh sami niki senantiasa menjalankan syariat Allah, sunnah Rasulullah, kita juga mengikuti apa yang menjadi wejangan, bimbingan daripada para ulama, para aulia Allah, selamatlah kita. Berarti kita senantiasa berada di dalam cahaya. Niki. Wa mabda'ul istibsar, dan tafakur niki adalah al-istibsar. Napi kenen istibsar? Mabda'u, dasar, sumber daripada penglihatan mata hati. Ya, jarin itu sumber niki penglihatan mata batin. Semakin tiang pelungguh sami banyak merenung, banyak berpikir, maka mata batin kita akan tajam. Ndeq jaq tumpul. Angkaq lamun dengan ndeq mele kadu pikiran niki, ndeq mele kadu aten, lambian aten niki ye tumpul, kongol. Niki bahasa Imam Ghazali niki mabda'ul istibsar. Nggih. Angkaq rata-rata para nabi, para ulama, wali-wali Allah itu ahli pikir semua niki. Ndeq mungkin jaq mauq derajat begitu tinggi tanpa beliau-beliau itu senang untuk bertafakur. Rasulullah Nabi Muhammad, nggih, jangke lalon jok gunung, napi aran, jok gua, Gua Nur, untuk bertafakur. Nabi Musa, Bukit Tursina, hampir rata-rata semuanya, nggih. Nah, kalau mun tiang pelungguh sami niki ndeq tulak lari jok gunung, cukup wah leq bale tetaoq te momot juluq sambil tengupi. Pikiran sambil tebuka Quran, buka terjemahan niki, Bapak Ibu. Nggih. Lamun rokok banin tebeli 50.000. Apoq niki hanya setokolan bueq niki kan. Laguq lamun terjemahan Al-Quran ndeq tebani, balu lo beli. Kebalik hidup terjadi niki, berbeda tejaq bertafakur lamun ndeq taoq manen Quran. Minimal wah, dakat ndeq tuah lalo mondok niki, kita dipandu dengan terjemahan Al-Quran niki setidak-tidaknya. Ye, tebace. Angkaq lamun dengan wah tamat Al-Quran, Bapak Ibu, mangkin harus tenamatan terjemahan meno. Ni Al-Fatihah, wah, begelomong niki laguq ndeq tetaoq maknen. Kan? Kurang doang idap niki. Laguq semakin tepahami makna, semakin dalam kita pikirkan, maka insya Allah mata batin kita akan tajam. Bahasa Imam Al-Ghazali niki, nggih. Amma fadilatuhu faqad qala ta'ala fi ma'radil madhi. Adapun fadilah daripada bertafakur, banyak merenung niki, nggih. Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam banyak memberikan pujian. Nah, niki. Jarin leq ayat-ayat niki lueq niki nggih, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab." Niki sering niki Al Mukarram Ustaz Jamal niki mamiq pengulu sering baca ayat niki kan. Niki araq kisah niki. Nggih. Jarin ulul albab paran niki gelar dengan saq sering bertafakur. Sehingga lueq ayat-ayat di akhir ujungnya itu, "La'allakum tatafakkarun." "La'allahum yatafakkarun." Nunin niki. "Afala ta'qilun." ta'qilun, apakah kalian tidak berpikir? Itu suruq tapakur niki. Nggih. Nah. Hadirin rahimakumullah. Wa qala Ibnu Abbas, dan Ibnu Abbas berkata. Nah, jadi niki Ibnu Abbas, nggih, pisaq siq Rasulullah, aran Abdullah bin Abbas. Beliau niki menceritakan, "Inna qauman tafakkaru fillah, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sesungguhnya ada satu kaum, ada sekelompok sahabat, tafakkaru fillah, sedang berpikir, nggih, di dalam, tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Nabi, kemudian Rasulullah bersabda, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fillah." Jadi kaum niki, kelompok sahabat niki, ye mikirin tentang hakikat Allah. Berembe ndi hakikat Allah Ta'ala niki unin. Mun tepirengan terus siq Rasulullah. Mun tekene siq Rasulullah, "Tafakkaru fil khalqillah, wa la tatafakkaru fillah." Pikirkan ciptaan Allah, jangan kamu pikirkan hakikat Allah. Dendeq pikiran zat Allah Ta'ala. Ciptaan Allah Ta'ala pikiran, bahasa niki. Jadi, ni yang kan lueq stres niki. Para filsafat, filosof-filosof niki, nggih. Kebatinan-kebatinan niki. Ciptaan Allah siq lupaan. Saq ndeq tesuruq, ye siqne pikiran. Akhirne stres terus. Nah, "Fa innakum lan taqdiru qadrahu," karena sesungguh, maka sesungguhnya kalian semua itu tidak akan bisa, istilahnya naperan, tidak bisa memberikan penghargaan kepada Allah niki dengan penghargaan yang semestinya. Ndeq tebauah siq tejaq ukur Allah Ta'ala niki basen. Jadi, ndeq pikiran hakikat Allah, tetapi pikirkanlah makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kharaja ala qaumin zata yaumin wa hum yatafakkarun. Nah, leq sopoq waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sugul bedait tipaq sopoq kaum saq jingken mikir niki. Jadi, ye genem niki, sahabat-sahabat laeq niki, oi, betukar pikiran. Nah, itu namanya tafakur. Jadi, ndeq nape tafakur ni hanya sekedar momot, meco doang, ndeq. Maraq layangan demo angin. Laguq saq aran tafakur niki kita saling berdiskusi, saling tukar pikiran, itu juga namanya tafakur. Nah, niki sahabat Rasulullah niki, wahum yatafakkarun, mereka sambil saling, apa, dia bertukar pikiran. Dia merenung juga di situ, nggih. Faqala, "Ma lakum la tatakallamun?" Nah, maka side pade momot, tunin, tekene siq Rasulullah. Wah, saq diskusi pade momot, mane saq sekeq mungkin kan, andang to, saq sekeq andang, nggih, nah, momot niki. Maka ndeq naraq pade ngeraos, tunin, tekene siq Rasulullah. Nggih. Qalu, "Natafakkaru fil khalqillah." Ya Rasulullah, tiang niki kenjengken tiang mikirin tentang ciptaan Allah. Mbe ruen ciptaan Allah, Bapak Ibu? Al-kaun, alam. Ya, ciptaan Allah. Al-insan, manusia, ciptaan Allah. Hayawan, binatang. An-nabat, tumbuh-tumbuhan. Nunin bahasa Arab niki. Iya, ruen ciptaan Allah niki, langit, bumi, dan seisinya. Nah, iya, sin pikiran siq sahabat niki. Nah, qala, Rasulullah bersabda, "Fakadzalika faf'alu, tafakkaru fi khalqillah, tafakkaru fi khalqihi, wa la tatafakkaru fih." Nah, iya menti ya, wah, model te niki mikir runin. Iye wah entan kenaq wah tie, lain basen ite juluq niki. Pikirkanlah ciptaan Allah, jangan kamu pikirkan hakikat Allah. Fa inna bihadzal maghrib ardan baidha. Maka sesungguhnya, basen Rasulullah niki becerite, to eleq negeri Maghrib, bumi belahan barat. Oh, paling bat leq bumi niki, unin niki, ardhan baidha, araq sopoq bumi saq puteq gati bumin. Ndeq tuah taoq ruen niki, ndeq araq dengan nenaoq wah niki. Hanya Rasulullah niki saq ngewikanan, nggih, saq nenaoq. Nah, tu leq dese Maghrib paran niki, di belahan bumi paling barat leq derike, araq niki sopoq bumi puteq basen. Nuruha bayaduha, cahayen doang niki santer siqne puteq unin. Au bayaduha nuruha, atau putihnya itu adalah cahayanya, unin niki. Masiratu syamsi arba'ina yauman, perjalanan matahari ditempuh 40 hari. Oh. Biha khalqun min khalqillahi ta'ala. Di bumi yang putih di belahan barat niki ada ciptaan Allah, ada makhluk Allah, unin niki. Lam ya'sullaha tarfata ain. Ndeq nuwah maksiat tipaq Allah Ta'ala sekejap mata pun. Niki. Araq makhluk Allah Ta'ala saq ndeq nuwah gaweq maksiat sekejap mata pun. Lamun leq ite leq bumi ente niki, niki. Sang bilang menit, bilang detik, araq doang dengan maksiat. Berembe gerun bumi berarti niki kan, Bapak Ibu. Faqalu, mereka bertanya, berkata, "Ya Rasulullah, fa aina syaitan minhum?" Kemudian ie beketuan, "Ya Rasulullah, aina syaitan min, araq ke setan leq ie unin?" Qala, "Ma yadruna khuliqa syaitan am la?" Lalu Rasulullah bersabda, "Ie pade niki ndeq nenaoq, ie araq setan teciptaan atau ndeq unin. Ndeq mele naoq wah pokok ni, ndeq netaoq wah niki. Yang penting dia taat kepada Allah. Ndeq urus niki basen. Araq setan ke ndeq. Yang penting dia taat kepada Allah." Qalu, "Min waladi Adam?" Apakah dia itu termasuk daripada anak Adam? Jenis golongan manusia pada baraq ite. Qala, "La yadruna khuliqa Adam am la." Ie niki ndeq naraq pade nenaoq Adam niki ie teciptaan atau ndeq. No. Ndeq noh taoq sama sekali niki. Nabi Adam niki teciptaan atau ndeq? Pokok niki teciptaan siq Allah Ta'ala beribadah doang gaweq. Ileq bumi niki. Napi kenen niki hadis niki, Bapak Ibu? Maka ie siq suguhan, ie siq jelasan siq Imam Ghazali. Niki ada hikmah bahwa ketika kita memikirkan, merenung tentang ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ndeq tebau isiq te bis siq tepikiran tentang makhluk Allah. Betapa banyak makhluk Allah yang tersembunyi yang kita tidak tahu dan belum paham. Karing tejaq mikirin tentang hakikat Allah. Ye kenen Bapak Ibu nih. No doang ndeq bau siq mbis pikiran no nih tekena seakan-akan begitulah. Nggih. Ndeq tebau siq tepikiran baraq-baruq niki. Keningo doang ndeq tebau siq tebis pikiran. Berembe ruen baduk, berembe ruen daraq, berembe ruen maten, berembe ruen naen. Ape siq nemangan? Ndeq tebau siq tepikiran. Ndeq wah mikir-mikir saq gawat-gawat, saq ruwet-ruwet. Ha, cukup wah pikiran napi saq araq leq julun, tunin niki. Ya. Nah, jarin hadis niki menunjukkan kepada kita bahwa kita niki manusia memiliki akal yang terbatas. Sehebat-hebat manusia niki araq bates. Araq doang saq ndeq tetaoq. Nggih. Makanya disebutkan, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Nah, ini mereka bertanya, "Berembe ruh niki?" Ah, itu urusan Tuhan. Nah, niki hadirin rahimakumullah. Kelanjutan juluq niki nggih. Wa an Atha qala. Nah, dari sahabat Rasulullah namanya Atha. Intalaqtu yauman ana wa Ubaid bin Umair ila Aisyah. Tiang niki iluq sopoq waktu, wah tiang lalo niki bareng kance Ubaid bin Umair tipaq pegandengan Siti Aisyah basen. Wa bainana wa bainahuma hijab. Nah, jingkat tiang bedait niki, tiang niki bedowe aling-aling, araq pembates antare tiang kance Siti Aisyah. Nah, jadi ndeq langsung bedait saling tatap istilahne niki. Nggih. Faqalat, "Ya Ubaid, ma yamna'uka min ziyaratina?" Kemudian Siti Aisyah beketuan, "Eh Ubaid," Ubaid bin Umair niki. Nggih. "Apa yang menghalangimu dari berziarah kepadaku?" Ada yang cerita tite makam ndeq muah lete jengok kunin. Maka ndeq doh lite-lite kunin. Tumben laloq kunin. Nah, menoh caren tite niki, nggih. Qala, qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Zur ghibban tazdad hubban." Karena araq pengendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zur ghibban," berziarahlah sewaktu-waktu, "tazdad hubban," niscaya akan menambah rasa kangen, menambah kecintaan. Nah, niki. Ndeq telang laloq. Nah, akhir Ubaid bin Umair niki beketuan atau nunas tipaq Siti Aisyah, "Hadditsina bi a'jabi ma ra'aitihi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Siti Aisyah, coba gamaq cerita tiang, napi saq paling mengagumkan saq pelungguh serminan lekan kelampan Rasulullah, basen. Coba cerita tiang juluq, basen anu, Ubaid bin Umair niki, ya. Faqala, nah, fabakat wa qalat, "Kullu amrihi kana ajiban, kana ajaban, atani fi lailati hatta massa jilduhu jildi." Kemudian Siti Aisyah menontek ketuan siq Deside Rasulullah, bakat, nangis. Iya, bakat ibu, ndeq bakat luka. Lamun bakat niki nangis kenen. Nggih. Nah, menangis Siti Aisyah. Mu akhir terus bercerita bahwa setiap urusan Rasulullah niki kana ajaban. Itu sangat mengagumkan. Nggih, luar biasa caren tite. Pokok istimewa, pokok luar biasa wah. Napi saq siqne gaweq siq Rasulullah niki. Ileq sopoq waktu Rasulullah niki dateng ileq giliran malem tiang, unin. Malem giliran tiang, un kan ileq sebinian niki kan. Nah, pas ileq malem niki, ileq sopoq tengah malem niki basen. Sampun kulit Rasulullah niki menyentuh kulitku. Jengken solat Rasulullah. Kenaklah kulit Siti Aisyah niki, nggih. Faqala, "Zarini usalli li Rabbi." Nah, kenyeken jaq sembahyang niki. Terus sentuh kulit sebinian niki. Aisyah, ada caren tite ke juluq niki kan, "Zarini usalli li Rabbi." Biarkan aku, aku mau ibadah dulu dengan Tuhanku nih. Aku mau solat dulu li Rabbi, untuk Tuhanku. Angkaq niki Bapak Ibu, Lamun ibadah semamaq niki beng juluq niki nggih. Dendeq mele kedeng doang selimut. Nggih. Nah, jarin ye ngendeng kesempatan Rasulullah. Nggih. Adeq ke juluq ajak sembahyang juluq unin. Faqama ilal qirbah fatawadda'a minha summa qama yusalli fabaka hatta balla lihyatuhu. Kemudian beliau itu bangun mengambil kirbah, air tempat wuduk, tempat air wuduknya niki, aturannya kirbah, nggih. Kemudian beliau berwudu, kemudian dia melaksanakan salat niki. Fabaka, suahan salat niki nangis. Hatta balla lihyatu, sehingga jenggotnya basah oleh air mata beliau. Nangis. Ite ndeq tuah baraq niki. Ite lueq antar leleq daripada nangis. Summa sajada hatta ballal ardu. Kemudian ketika beliau berdiri salat niki, beliau menangis sampai basah. Ketika beliau sujud sampai basah tanah nike. Aden ite kadu sujutan, jangke basah sujutan tah. Si aiq penenteng nah niki, nggih. Summa taja'a ala jambihi hatta ata Bilal yu'azzinuhu bi sholati subhi, sampai salat subuh, sehingga datang Bilal, Bilal bin Rabah mengingatkan Rasulullah, wah, azan subuh niki. Tukang azan niki kan Rasulullah, Bilal aran niki. Nah, mau entame tipaq gedang Rasulullah, "Ya Rasulullah, wa ma yubkika wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ya Rasulullah, napi bae siq pelungguh tangis, padahal Allah Ta'ala sampun ngampunin pelungguh niki. Dose salaq pelungguh niki wah tapus, saq julu maupun saq akan dateng niki. Napi nin tejawab siq Rasulullah, "Waihaka ya Bilal, celaka kamu Bilal. Wa ma yamna'uni an abki wa qad anzalallahu ta'ala alayya fi hadzihil lailah, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Celaka kamu Bilal. Ini bahasa, ndeq nape Bilal jaq celaka, ndeq. Gimana kamu Bilal? Nah, kira-kira meno lah caren ite. Bahwa masa aku tidak bisa boleh menangis, sementara malam ini aku diturunkan satu ayat, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Sesungguhnya di dalam ciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang, la ayatin, adalah sungguh di situ ada tanda-tanda kekuasaan Allah, li ulil albab, bagi orang yang berpikir. Surat Ali Imran niki ayat 190. Nah, ye turun niki, isiqna renungkan, merenungkan ayat niki. Akhir den ase diriq beliau niki menangis. Tsumma qala, kemudian Rasulullah bersabda, "Wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha." Celaka dengan saq bace ayat niki laguq ndeq nuah mikiran ye, unin. Jarin setiap tebace ayat Al-Quran, di situ harus kita melakukan perenungan. Aden saq ndaq lampaq Quran niki tebace no doang. Tapi mane-mane pire kalimat yang harus kita bisa renungkan. Niki mirip kance perjalanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam niki, nggih, tesebutan niki dalam surat Al-An'am niki, Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Dan demikianlah kami memperlihatkan kepada Nabi Ibrahim itu malakutas samawati wal ard, kerajaan langit dan bumi. Untuk apa? Liyakuna minal muqinin, agar supaya mereka itu termasuk, agar supaya dia termasuk orang-orang yang yakin. Hadirin hadirin rahimakumullah, dengan kita merenung niki kan tatkala sendeqman Islam niki disebarluaskan oleh Rasulullah, kaum jahiliyah atau kaum Nabi Ibrahim niki saq sin sembah napi? Matahari sin sembah niki kan, gumi, langit, animisme cara ite niki, alam niki saq sin sembah. Mu akhir terus turun ayat niki. Untuk napi? Setelah direnungkan ayat niki, bahwa ternyata alam ini ada keterbatasan. Nabi Ibrahim malem-malem momot niki nongaq, nongaq bulan. Tau-tau wah dateng pajar niki, telang bulan niki. Oh, ndeq nie Tuhan niki unin. Kenjelun niki mikir tangga matahari niki. Sang ye jage Tuhan niki unin. Tau-tau serep jelo niki. Ah, ndeq nie Tuhan niki. Nah, niki seni pikiran niki. Ah, ternyata apa yang disembah selama ini oleh kaumku itu batal semua unin. Ternyata ada kekuatan di luar alam ini, itulah namanya Allah. Iya kan, terus tersebut niki kan, eleq dalem doa iftitah kita niki. Napi unin? Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Jarin seakan-akan, nggih, dengan merenungkan ayat niki, yang kan nangis Rasulullah niki, nggih, dengan bebase saq baraq-baruq niki, celaka bagi orang yang membaca ayat ini dan tidak mau berpikir. Jangan-jangan nanti umatku ini ndeq tau mikiran tentang, ndeq noh ini berenung tentang ayat Al-Quran niki, sehingga hatinya terkunci. Kan lah pikiran umat niki si Rasulullah niki kan. Jangan-jangan umatku itu nanti, apalagi di akhir zaman niki, nggih, dipalingkan dengan dunia niki, harta, kekayaan, pangkat, jabatan, lupaq neleq Allah Ta'ala saq ngicanin selapuqne niki. Nangis kan. Nah, hadirin, hadirin rahimakumullah. Niki kisah daripada bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan waktu-waktunya, apalagi waktu keheningan malam, untuk bertafakur, untuk merenung. Nah, baraq-baruq niki. Jarin tesebutan si Imam Ghazali lanjutannya niki nggih. Nah. Bayanu haqiqatil fikri. Nah, niki penjelasan tentang hakikat berpikir. Yang lanjutan julu aden tutuq anu niki. I'lam annal fikra huwa ihdaru ma'rifatain fil qalbi liyastasmira minhuma ma'rifatan salisatan. Nah, ketahuilah olehmu bahwasanya berpikir itu adalah menghadirkan dua pengetahuan di dalam hati. Liyastasmira minhuma ma'rifatan salisatan, agar supaya dapat menghasilkan dari dua pengetahuan itu kepada pengetahuan yang ketiga. Bareh tentang jelaskan niki. Wa misaluhu ay ya'rifa annal akhirah khairun wa abqa. Ini contohnya. Seseorang mengetahui bahwasanya akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Wa ma kana khairan wa abqa, dan sesuatu yang lebih baik dan yang lebih kekal, kana bil ikhtiyari ahra, maka memilihnya itu lebih patut untuk dipilih. Jarin dengan adanya berpikir, merenung niki Bapak Ibu, kita akan memahami dengan hati kita bahwa ada dua kebaikan. Nah, setelah tetaoq misal niki, nah, setelah kita tahu akhirat, ini contoh niki, khairun, itu lebih baik daripada dunia. Wa abqa, dan lebih kekal. Nah, ini kan dua sudah pengetahuan kita tentang dunia niki. Nah, maka akan timbul pemahaman kita, nggih, pengenalan kita, mbe jaq tebait karingan niki. Ngono, itu namanya makrifat yang ketiga, pengetahuan yang ketiga. Siq tebandingan dunia niki kanca akhirat. Ah, ternyata dunia niki hanya kecil. Sementara akhirat itu lebih baik dan lebih indah. Unin niki. Terus mikir malik, oh, ternyata dunia ini bisa lenyap. Ternyata akhirat itu lebih kekal. Wah, paham niki status keberadaannya dia di dunia. Lalu timbullah mbe jaq bait nae dunia apa akhirat. Nah, jadi dia pilihan yang terbaik malik mauq niki. Nah, itu namanya berpikir. Nah, wal ghardu minat tafakkuri tahsilul ilmi fi qalbihi fayujibu dzalika halan wa fi'lan bihima najatuhu. Dan tujuan daripada berpikir, tafakkur, merenung niki untuk menghasilkan ilmu di dalam hati. Niki tujuannya Bapak Ibu, kita mikir adeq temauq ilmu di dalam hati, yang dengan ilmu di dalam hati itulah nanti akan kita mendapatkan halan, satu kondisi batin. Merenung terhadap ciptaan, merenung terhadap diri te mesaq niki. Akhir terjadi hal, ada kondisi batin. Saq baruq niki mungkin ndeq tao berterima kasih. Akhirnya kondisi batinnya dari tidak bisa berterima kasih menjadi dia bersyukur. Yang tadinya pemarah, setelah dia merenung, akhirnya dia jadi penyabar. Ni aran halan. Yang tadinya dia itu semena-mena, nggih, semele-melen pokok niki, akhirnya dengan merenung dia bisa menjadi tertib dan lain sebagainya. Contoh niki, ie aran halan. Wa fi'lan, dia punya perbuatan nyata. Wah bersyukur atau penyabar atau menjadi orang kasih sayang, dia lakukan terus, ada tindakan. Niki. Lamun taoq hanya perasaan doang bersyukur, laguq ndeq araq tindakan, ndeq niniq. Maka fi'lan arti niki harus ada tindakan. Nggih. Bihima, dengan keduanya, kondisi batin itu, kemudian dengan tindakan yang nyata, najatuhu, itulah sumber keselamatan dia. Niki Bapak Ibu. Iki araq kisah lucu. Nggih. Sayyidina Umar laeq niki merenung momot. Selung-selung baraq dengan gile. Leleq niki. Ah, leleq, ah, leleq niki kan. Jadi bingung sahabat. Khalifah niki kembe niki, selung-selung nangis terus. Nangis. Ternyata beliau dengan sedang berpikir. Nggih. Timbul dalam hatinya hal itu, kondisi batinnya itu bergejolak. Talkatan leleq niki teketuan, kembeq dangkaq leleq khalifah niki. Laeq jengken tiang masih jari jahiliyah unin niki. Lamun tiang lalo bedagang, lamun tiang sugul duah niki, pokok niki tiang jauq Tuhan kunin. Tiang piaq isiq tepung kunin. Akhir kelapahan tiang, ye bis bekel tiang leq perjalanan. Ye siq tiang kaken terus kunin. Berarti aku wah kekaken Tuhan kunin. Nggih. Terus maka de nangis niki, serong-serong de nangis. Laeq masih jika ke masih jari dengan jahiliyah kunin, ndeqman tame Islam leq aten tiang kunin niki. Muq ketenaq anak niki juk padang pasir. Nine anak bijen niki Sidna Umar. Tenaq lalo rekreasi niki, cemoh bae siq anak kunin niki. Tenaq nunggang niki, tunggang jaran, be telai abah, telalo niki. Muq tiang gali terus padang pasir anu niki unin, geres niki, deh, tiang keduk niki. Muq tiang timpuh anak tiang niki idup-idup unin niki. Ye siq seselan gati siq Sayyidina Umar. Sehingga penyesalan itulah yang akan dia ganti dengan cahaya Islam di dalam hatinya, sehingga dia menjadi Umar Al-Faruq niki, sahabat Rasulullah yang sejati. Nah, niki jadi jahiliyahnya itu digantikan dengan kearifan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki dari hasil beliau bertafakur, merenung, ya. Nah, jadi hadirin rahimakumullah, nggih. Kelanjutan juk sekediq. Wa ammat, i'lam annal abda taratan yanzuru fi hali nafsihi wa yatafakkaru fihi kama sabaqa. Ketahuilah olehmu bahwasanya seorang hamba Allah itu kadang-kadang dia mengamati kondisi dirinya, lalu dia bertafakur. Nah, jadi sekeq niki, napi saq perlu tetafakuran, Bapak Ibu? Tafakur leq diriq te. Tanggaq diriq te. Lamun tebekesene, bekace niki, tafakur sedikit sebentar. Ternyata mene aku ne manusie. Tepiaq, lamun leq ahli tarekat niki, nggih, kajian tarekat niki. Manusie tepiaq lekan napi? Api, aiq, angin, tanaq. Api, aiq, angin, tanaq. Ye lenget tepiaq niki, ndeq naraq apa-apa, tepokok terus teberpikir. Api melahirkan kehangatan dalam tubuh kita. Sombong jarin dengan niki kan. Leq anapin niki, unin niki kan. Air kesejukan. Niki, tapi menghanyutkan. Araq sifat plus, araq sifat minus niki. Angin napas kita. Ini sugul tame, itu yang membuat kita hidup juga. Tanaq, awak teniki, daging, iya, jari anu teniki. Nah, pikir teniki. Nah, masing-masing niki mempunyai sifat. Ada sifat-sifat khusus niki. Lamun lueqan lalo api niki, sombong jarin. Oh, berarti lamun aku sombong ni lueqan api berarti niki. Ndak baik. Lamun ngidem niki lueqan tanaq niki. Lamun suka menghanyutkan tenang doang niki, saking tenang niki jarin lale niki. Ah, lueqan aiq niki. Ah, jadi padahal niki harus semua ada di dalam diri kita, sifat api, aiq, angin, tanaq. Oh, mikir, temen. Nah, jadi niki memikirkan tentang diri sendiri. Banyak niki pikiran niki, nggih. Makan naraq bulu mate, makan naraq tain mate, tain idung teniki yo. "Ma khalaqta hadza batila," bahasa Al-Quran niki kan. Aku tidak ciptakan itu sia-sia. Asal temele mikir, renungkan. Wa taratan fi kitabillah. Kadang-kadang kita berpikir masalah kitabullah, ayat-ayat Al-Quran. Wa matafakkur fi sifatihi wa af'alihi wa mulkihi wa malakutihi. Fa biqadri ma yatafakkaru fi mulkihi wa malakutihi wa sifatihi yazdadu hubbahu linkisyafi jamalihi. Merenungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sebatas sifatnya Allah. Berun sifat Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ar-Rahman, nggih. Ar-Rahim. Wa af'alihi, pegawean Allah Ta'ala. Bumi, langit, manusia, macem ruen pegawean Allah Ta'ala niki. Nggih. Itu kita renungkan. Wa mulkihi, kekuasaan Allah. Wa malakutihi. Nah, napi beden? Alam niki araq due, Bapak Ibu. Araq teparan alam muluk. Saq kedue, araq teparan alam malakut. Nah, mbe ruen alam muluk? Kerajaan yang bisa dilihat sama mata kita. Langit, bumi, aiq, segare, gunung, ie aran alam muluk. Saq bau tengat siq mata kepala. Paham Bapak Ibu nggih? Lemaq lamun dengah-dengah niki ya, alam muluk. Wah, iye wah kene niki sesuatu yang bisa dilihat oleh panca indera kita. Ini kekuasaan Allah ini namanya. Wa malakutihi, iye taoq temikir karengan tentang malakut, alam yang dilihat oleh mata hati. Alam malakut niki, mbe ruen niki? Alam barzah, alam kubur, surge, tentang nerake, tentang araq siksa dalam kubur, perjalanan sirot eraq, perjalanan hisab eraq, Lauhil Mahfuz, nu alam malakut niki. Berarti lamun tiang pelungguh sami niki merenungkan tentang diri kita jaq kekembe lemaq niki nasib keleq kubur. Berarti pelungguh sami niki wah tame eleq pikiran alam malakut. No. Jamaq-jamaq niki Bapak Ibu. Berarti kita ini bisa berada di alam muluk dan bisa di alam malakut. Lamun sadari diriq telemaq, Maliki yaumiddin, uni tebace Fatihah. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki hari pembalasan. Aten saq ngengat, bahwa tiang niki lemaq sekecil apapun pegawean tiang, Allah akan mengadili kita. Ahkamul hakimin, hakim yang sangat-sangat adil. Berembe-rembe entan mangkin leq dunie niki tezalimin, lemaq tebeng balesan. Nah, berarti ketika bisa berpikir untuk hari kemudian, hari akhirat eraq niki, itulah namanya rohaniah kita sedang melihat alam malakut. Paham Bapak Ibu? Sederhana itu. Ndeq mikir-mikir malakut niki mbeh-mbeh gelai niki, iye wah niki. Nggih. Nah, iye taoq tesuruq mikir siq Imam Ghazali, tafakur. Hadirin rahimakumullah. Nah, ise wah niki pelo jari niki nggih. Insyaallah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami senantiasa tekican sehat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan kesehatan niki kita bisa memanfaatkannya untuk bertafakur. Nggih, bertafakur di dalam masalah sifat Allah, af'alullah, kerajaan Allah, dan malakutnya Allah. Ngiring kita beri tutup dengan kita bersama-sama membaca Ummul Kitab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan salah kita. Allah meridhoi kita dan mudah-mudahan kita semua husnul khatimah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.